Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi hozorot ókkol, activist báiyain ókkol, koumolla sinta de fikir goródde báiyain, nizor hók zalem Bormaye loi félaiye de yían wafes faibolla kucíc goródde báiyain, onora bála asó né báiyain? Onora bála táibolla dua gorír. Allaye onorar hamani mazé borhot douk. Allaye hár kisímor bala musibottú basai rakók. Onorálla incállah añí Muhammod Faisal dua gorír, incállah onorá yó añálla dua gorí bóli añí acá gorír báiyain ókkol. Te onorár muúntu ekkán de asé Bangladecór TCN news diyé, Haccó Bazaror news iyán. Toi de asé yíanor mazé hoódde 33 zon de asé Malaysia zadde héntu manúic dóra háiye bóliya. Aijja hoçé báiyain? Tennafor Zinzira hoóde, Zinzira bóle doóintu, doóin edde fosíme, gura but loiyóre Malaysia zaibólla zadde hodún mozulum Ruáingga maa bóin baf bái ókkol 33 zon dóra háiye hoór. 14 zon morot fuain, 13 zon maiya fuain, uggúa gura fua. Híin dóra háiye hoódde. Te beggúne 33 zon mani eçe de asé, oinno de asé, buçalaiye táiccare diriya. Te báiyain ókkol, ó maa bóin baf bái ókkol, eéngorí doriya gorom óiye de thaimot tuáñra kiyólla Malaysia zor bazi ókkol? Nizor nage hára decót mazé zaiyóre, ó bazi ókkol, meçi haçi hái, ba bañc haçi hái, ba héndilla de asé, aldol gorí hái, boóut bála no óibo né bazi ókkol? Tuáñra tuañgor óibolla, dui de asé, dui fucár acáiye, eéngorí doriya fári ó bazi ókkol Malaysia zoódde, doriyat mazé házar házar manúic mori giyé goi, Thailenor mazé házar házar manúic dalale mari félaiye, onorá no buzón né, bazi ókkol no dekón né, no fúnon né? Tuáñra buzí sinti kiyólla yián gorór, yián buzí no faridde bazi ókkol. Hás gorí añára Ruáingga zedún niki fura duniyait mazé asó, onoráre ekkán password in diya zar, kiyén hoilé bazi ókkol, ziín niki bou anor, zíain lamai dór. E dui dormiyanor mazé ekkán bicí dhoóñr ekkán biyaram solér. Biyaram ki hoi faro né? Ruáingga bacár mazé hoilé zamair maiyafuar borottú adiya diya foribó. Motor saikel diya foribó, forana diya foribó, dosana diya foribó, cúnar siyol diya foribó, cúnar buthak diya foribó, raçu guñçi diya foribó, íba óilde Ruáinggar adiya. Bangla bacár mazé hoódde ki? Zoutuk. Zoutuk edde hadiyar mamala yián Ruáinggar dormiyanor mazé dhoóñr ekkán gozofi biyaram solér, Allar háiya tháçal biyaram solér. E biyaram yián zehón tuáñra Ruáinggar bútottu zehón tuáñra zehón neelai loi féli faribá, neelai loi féliyóre dur gorí félai di faribá, hédin tuáñra cántir de kamiyabir torof zaiba de yián 100 e 100 guarantee bazi ókkol. Zedún fura Ruáingga asó, Arkanor zobinot óite, dec bidecót óite, Bangladecót óite, India, Thailand, Malaysia, ze ze decót mazé asó, hé decót mazé zoutuk edde hadiyar mamala tulí félo. Ruáinggar bútottu bou aníle honó hadiya diya no zaibó. Maiyafua hóorot dilé yó honó hadiya diya no zaibó. Héndilla ekkán tuáñra Allar Rosulor de, Allar de Rosulor hókumot, hókumor de asé ki daitto ókkol falon goró. Etólla onorá muúntu diyí báiyain ókkol, te onorá saibólla diyí, abar saiyóre dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. সমুদ্রপথে মালয়েশিয়া যাত্রাকালে কক্সবাজারের সেন্ট মার্টিনের বঙ্গোপসাগরে শিশুসহ 33 রোহিঙ্গাকে উদ্ধার করেছে নৌবাহিনীর সদস্যরা। বৃহস্পতিবার 19 মে রাত 12টার দিকে কক্সবাজারের টেকনাফের সেন্ট মার্টিন দ্বীপের উত্তর-পশ্চিমে বঙ্গোপসাগরের 2 নটিক্যাল মাইল দূরে একটি ট্রলারসহ তাদের উদ্ধার করে নৌবাহিনীর বানৌজা আলী হায়দার নামক জাহাজ। এসব তথ্য নিশ্চিত করে বানৌজা আলী হায়দার জাহাজের অধিনায়ক ক্যাপ্টেন সোহেল আজম জানান, টেকনাফ থেকে সাগরপথে ট্রলারে একটি রোহিঙ্গার দল মালয়েশিয়া যাত্রাকালে সেন্ট মার্টিন উত্তর-পশ্চিমে 2 নটিক্যাল মাইল দূরে বঙ্গোপসাগর এলাকায় অভিযান চালায়। এ সময় মালয়েশিয়াগামী একটি ট্রলারসহ 33 জনকে উদ্ধার করা হয়। এদের মধ্যে 13 জন নারী, 14 জন পুরুষ এবং একজন শিশু। তারা সকলেই উখিয়া ও টেকনাফের বিভিন্ন রোহিঙ্গা ক্যাম্পের বাসিন্দা বলে জানা গেছে। তাদের প্রক্রিয়া শেষে Saint Martin coast গার্ডকে হস্তান্তর করা হবে বলে জানান জাহাজের এই কর্মকর্তা।